Okay na yun. Oo. Ayan na. Game ha. Matagal-tagal to. Kaya mo yan. Jump Paul. You can do it. Lagdag mo dito ah. Ay! Ay, laglag. Di pag ano na lang, kunin mo na lang. Oh, last word. Last word. Any last words, baby? Nalanggam ako, shit. Talon. Ano na? Pag nakita na nanay nyo, lagot kayo. Paalam nyo, magja-jogging tapos nandito kayo. Sige, langin na. Ganyan din ako kanina, kaya yan. Puta, nervyoso na rin ako ngayon ha. Ayos lang yan, Chong. Wait lang, rubela lang. Kayang-kaya mo yan, baby. Tagal naman. Talon! Ayaw mo. Tandaan ka lang dyan ah. Tandaan ka. Ano ka? Yan. Yan. Puta.